Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Kheroni Suru Matikhola along ahir ingtangrak bike kachingkoi pen adim aklong along amat banghini atum apran kedam. Matijong achiklo niphai 13 ningkan 2025 ajo porphai 7 apor malom Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar Kheroni Suru Matikhola along ihum bike nangpachat thektik koka pen vangbom ahut Suru Matikhola along culvert ketong ajok banghini adim aklong along amat apran kedam. Rat atum thekdunlongsi tongsekot pen Kheroni Police Station along birta pisi adim aklong along nangpalelo. Lapen kachingkoi abike registration number AS01DH 3994 pusi pangthekpo. Non amat ke banghini apran kedam atum aphan arong lapen amen chiniponpelang pusi birta nangpale. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. দেখিবলৈ পোৱা গৈছে এইটো সৰু মাটিখলত এটা দুৰ্ঘটনা হৈছে, কেনেকে কি গম পাইছে আপুনি? হয়, আমিও যেতিয়া মানে আমাৰ মাৰ্কেটৰ পৰা আমি ঘৰলৈ আহি আছিলোঁ। তাৰপাছত মানে ইয়াত আমাৰ এজন ব্যক্তিয়ে মানে ইয়াত খাৰা হৈ আছিলে, তেওঁ খাৰা হৈছিলে প্ৰথম। আমি সুধিছিলোঁ, "ইয়াত কি হৈছে?" কৈছে বোলে, "আমাৰ ইয়াত এক্সিডেণ্ট হৈছে বোলে বাইকৰ লগত।" মানে দেখিছোঁ আমি তেতিয়ালৈকে তাতে এটা on the spot এটাতো গ'ল, মৰি গ'ল। তাৰপাছত দুটাও গ'ল একেবাৰত। চিনি পাইছে নেকি? নাই পোৱা। এতিয়ালৈকে মানে একো ডকুমেণ্টছো পোৱা নাই আৰু এতিয়ালৈকে ক'ত ঘৰ, ক'ৰ পৰা আহিছে, আমি এইটো গাড়ীটো কোনফালৰ পৰা অহা কাৰণে গৈছে? আমাৰ কোকা চাইডৰ পৰা আহি আছিলে। কোকাৰ পৰা খেৰণি ফালে গৈ আছিলে? হয়, হয়। কেইটামান বজাত দেখিছে আপোনালোকে? মই জাষ্ট আহি পাইছোঁ। থানাত খবৰ দিছে? থানাত জনাইছোঁ, আহি পালে তেওঁ। Bithung havar amei atum pen chepatar piponsi kechengsi Karbi Kurusar Chingrum Amei mate Rat Ameipi pamanpon. Matijong niphai 14 ningkan 2025 West Karbi Anglong lakha 6 Bithung constituency arlo Sar Synod pathu avaikang along Hem Hem Arnam Hemphu Arnam mate Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA aro mate Bithung havar amei atum chepatar piponsi kechengsi Rat Ameipi kibipon along nangchetongdun Kurupo Wilson Tisso KKCA Central Committee meiphu, Teron Pongsi KKCA aluhi sarpo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Recho Longsing Ronghang, abarim EM Chomang Kro lapen kaprek kaprek man kethe kiding atum ta chetongdunsi bangso ajaimek mate Karbi Kurusar Chingrum Amei mate Rat Ameipi along ardi chipidunsi alir alon chipidun pen penang hako pen Karbi aron barim atum nangkeklembom vangbomsi nangklemlo puvoiphit seta non methang anim mate cho-arkli chophejo kivi rangrang apor ahut le lahai aphuthak chingki chethan ponpe te mentulo. Lasi lahaihui alam pen ingsir pame pame pensi nelitum ta se amen pen danglok kaprek kaprek ahin ta chethan chimum dopik nanglang puta ningjepo. Sonsi kechengsi Bithung havar amei mate Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA mesen pen mei pachunpon. Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. An jose cherai kom nangji pu kamatha athema Karbi atum ke hu chiklo arni dolo pu pen ke, purthimi dolo pu pen ke ilitum Karbi atum kirim cheng anim, halaso anim abang ke ilitum virvedet nangji pu, laso kamatha eklai vet kedo thek apot, nangtum kadokave dak kurusar pen chenglok, nim kachinghon atum aphan neli tini un-e pin, lakha un-e pin kachoro lapen kardom pajirlo, kardom. Pini emethang anim aphan laso kalana ba emethang anim ansose tini niraji pu kachingkha, kachingki kachingthang, laso krungsai amei kedo ke bang anim aphan kelang selet kali. Kali ma kalang? Mane anim aphan kelang selet kali dak ke. Epei aphan kachinghon. Epei aphan kachinghon. Kebang apei aphan kelang selet puke. Pune. Kali ma kalang? Ere Karbi atum laso pirthe dolo pu pen ke, chiklo arni dolo pu pen ke, je kekroi cheng Karbi atum ke English pen pulo nature worship. Mane ilitum ke je ketheklongle arnam aphansi ilitum ke kardom. Langroi langjeng pen chenglo. Ilitum ke, ilitum arnam aphan ke ilitum ke, ilitum theklongle. Lasi ilitum arnam ason pirthe along kekroi atum dopik. Lake ilitum heno hala Nostradamus pu kapedik abang, pirthe kapedik theknei abang lo lake. Je India angkang along ta lason ari chopi doji, ahem asakor si pithiji pu ke lake Indira Gandhi lo. Ahem kedo asakor si kapithi. Lapen asopo abang ako recho manthupo, dengdunpo, apai ala, lapen ke hala arloso, laso kardom den mat ingbok plungji lasi thiji pu ke lake Rajiv Gandhi lo. Lason Pakistan along ta lason pediklo. Lapen pirthe ahithi kangtui nei. Lata sining ameklopo, ladak ke birdiaji pu, lake World Trade Center lo, America along neli damlo. Halaso Nostradamus kapedik abang ke pirthe along isi nim amen pen ron doji ta. Non ron do pen mo ke kejutsi ke keban nei anim si pirthe along ke doji. Hala ke Hindu ta kali, Christian ta kali, Lokhimon ta kali, lake ilitum karkli kaphejo atum ketheklongle anim si doji pu. Neli lake pu kali. Lake 1800 a century aphrangsi pu, lake Nostradamus kapedik. Greek amonit, hala si kapi akitap thek do, non la Serlongki Bey do, Ward Commissioner laso apo CEM, Khorsing Bey, CEM barim lo non arong. Alangli ke arnam blange-lo, hala along pensi neli ta kevan akitap thek do, lapen ke Greek alam pensi ketok ako English pen translate po, areng along alam pen. Halaso ketok kang ateng ke laheno kachekok si ke-ong. লগতে এইটো ডিব্ৰুগড় আমাৰ সমষ্টিত আমি আপোনালোকৰ কাৰ্বিসকলৰ যিবিলাক জন্ম হৈছে, যেতিয়া জন্ম হৈছে, Non abang ke itum kachinghon nei, manpeng kedo, kaiketa KKCA aphan nangcherapdunver, mate ning keme pen kaiketa BJP nangthanver abangphu sir Mohan Singh Tisso akehai aphan lam ador keso alam phi nangthanji aphan si chiningri-iklo. প্ৰাৰ্থনা কৰে। সেইকাৰণে আজি ইয়াত ডিব্ৰুগড় ৰেংথামা সমষ্টিত Hala pen itum along manpeng pen nangchetongdun Karbi Riso akehai aphan Karbi Serpoho epak pen Karbi Anglong aphan chiningri-iklo, son thakti. ওচৰৰ পৰা এটা সভা পাতিছে, মিটিং কাৰ্যসূচী, মোক নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে Son thakti rong aso Lindok akehai lapen সভা আহি মই ভাল লাগিছে। Longle Kre-ini Sar Habe Amei, গতিকে Karbi Honghari Amei, la President Secretary, na, itum sambil ang sokan kang ke maya ini President Secretary. Alangli lo, itum, itum lam si ini কোনোবা ইস্কন কনভেনশ্যন কৰিছে, কোনোবা লক্ষ্মীমন Niji ko Karbi Honghari Amei lo. কাৰ্বিসকলৰ যিবিলাক পৃথিৱী জন্ম হৈ পৃথিৱী থকা পিছত Hem hem arnam. যেতিয়া আছে, Hemphu arnam. কাৰ্বিসকলৰ Kachinghon don marli atum. Hem hem arnam pulote Hemphu arnam bang tina putunai. Bang hala ISKCON atum ke Hari Bol pulote Hari Bol putunpo. Hala Christian ta Hallelujah pulote Praise the Lord pusi putunji. Lasi Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.